E ao ai ona motu le pa ua iloa, pei o lea upu, ne i taumate se isi, po o ai le teine itiiti la e tutu mai luga i o. Ia, po o si loomatua lea ua i luga i o. Ia lo outou silafia, o lou igoa o Tea Lote. I le taimi nei, pe a outou matauina le savaliga ma le folauga a alo ma fanau a Susana ma Lealaifola Misa, ua tuua mafutaga ma fanau. Peitai ane ai, e le tuua ai aiga. O lo o faapena pea ona i ai lava sui latou te tauave tina, tama i totonu o aiga. Ia, o lou tulai la, o le taimi nei, o lea ua fai au ma se tasi foi o faatina ia Taunese ia ma le afioga ia Taito Louis Lene i totonu i inei i Niu Sila. Tulai atu la ma lou faaaloalo, solituina ai le paia ma le mamalu. Susu le susuga i le Taitai o le Sauniga ma lona auvaa, le afifio o nisi o faafeagaiga ma o latou faletua o tatou mafuta, le paia lasilasi o le tatou mafutaga, Paolo ma Gafa, Aiga na Lua. Masalo foi ua i ai nisi malaga mamao mai o e pele ma mamae le latou mafutaga ma le tama lea. E le gata i lea, o uo ma e masani, o e latou te silafia Taito ma Taunese ma le tama lea o Misiafa. Ia viia la le Atua, o lea ua tatou potopoto i lenei itupo, i lenei afiafi, tatou le potopoto i nisi o mea e gata ai lo tatou faamoemoe. A o lea tatou te potopoto tatou te molimau le aso fiafia o Misiafa, aua e iu lava i le fiafia. E faapea la sau tala, tatala lava lau molimau i le Salamo lea 59, fuaiupu 16, 17. A o au, ou te pese i lou malosi, ou te alaga fiafia i le taeao i lou alofa mai, aua na fai oe ma ou olo, olo maualuga, na ou malu ai i le aso na puapuagaina ai au. Lou malosi e, ou te fai pesega pea ia te oe, aua o le Atua o lou olo maualuga, o le Atua na alofa mai ia te au. E le toe aoga lau upu lea e fai atu ia Misiafa, ae aoga tele lava mo lau fanau, se i tulou oulua paia. I lenei faigamalaga sa faafeagai e tasi lava le vaiaso, tasi lava le vaiaso na aumai ai le tala mai Samoa, ua mai Misiafa. O Misiafa, mo lo outou silafia, e i ai lava lona igoa faapitoa i totonu o lou aiga. A faapea e i ai se taimi tou te faafofoga o taua e se isi le igoa lea o Feno, ia, o le igoa lena o le tama lea i totonu o le matou aiga. Ua faa-Samoaina e isi au tamai tamaiti ia le igoa na Fenio, fai mai loa, o oe la Feno. Ia o Feno la le alii lea i totonu o le mafutaga ma tamaiti laiti o si o matou aiga. Tau sailiili lava se avanoa e talanoa lelei ai ia Taunese ina ua aumai le tala e uiga ia Misiafa. Peitai ane ai, pisi lava Taunese ma Taito i totonu o le maota gasegase. Ae faafetai, sa i ai lava avanoa e maua i nisi o taimi, na avatu ai lagona faamalosi, na avatu ai lagona ia tatai ai o laua faamoemoe. Taunese, e silafia e le Atua le lumanai o Nafeno. E silafia e le Atua le manuia mo lau tama. O lenei la taeao, ia, o sau tala e uiga i le tama lea, tausaga uma e malaga mai ai Taito ma Taunese i Niu Sila, o le tama lea e le nofo i se isi aiga. E sau loa nofo ai ia te au ma le tama o le aiga. e nena ma papa ai lava i i. Ia, tausaga e 2023, na tuua ai le mafutaga ma le tama o le aiga, faigata ia i le tama lea, ina ua logo atu tala agai i Fiti, ua malolo le toeaina, na o matou vaaia le tiga o le tama lea. E faigata foi la le tama lea i le mafutaga ma au ma lau fanau. Misiafa, o se pele i totonu o le matou aiga. O se tamaitiiti e fiafia, o se tama malosi. E le i i ai se matou matau ma se faitau a se isi, o le mea lena o lea e lagona ai le tiga, ona o se tama malosi e faateia lava lenei tulaga na oo i ai Feno. Ae ui lava i lea, e le failoto lava se tasi o i tatou. O le tama lea a maua, a matou nonofo loa i le fale, e matau lava la e Feno, tele o tagata e o atu i totonu o lou fale, in out, in out. Fai mai loa le tala a Feno, Nena, Papa, is our house a community house? Fai atu loa ia Feno, yes, it's a community house. Ia, vaai lau tama lea, o atu fanau a isi au teine matutua, tatala le matou pusa aisa, pule ai lava latou, tatala le kapoti, pule ai lava latou. Papa, Nena, is our fridge a community fridge? Is our cupboard is a community cupboard? Ia, mea uma le fale community lava mea uma. Fai mai, oh, okay. O si au tama la o Feno, fiafia lava le tamaitiiti, mafuta le toeaina. Po o fea e malaga ai le toeaina e alu e momoli tamaiti faigaluega i le taeao, e alu ai foi ma le tama lea. A umi ana o, omai loa fai se tala. E iloa e Nena, saosao lava le taavale a Papa. E fai le matou tala. E faagalogata le tama lea. Ae ina ua le iloa seevae o lau tama, oka se faigata, ua alu atu nei le ma tama sue lona seevae se i tulou le malumalu. Nena, ua ave e le tagata lou seevae ua gaoi e tamaiti. Ou fai atu, alu e sue, sue lou seevae. Ma tete'i i le faliu ma le tama. Do you know, Nena and Papa, my shoes are not community shoes. Tala na si au tama, e le galo. Le galo Misiafa i totonu o lo matou aiga. E manatua pea Misiafa. O le mea lea, o le tala a le Tusi Paia, e te taitai ia te au lau pule, ae mulimuli ane e te talia mai au le manuia. Tatou te le popole, tatou te le atuatuvale, aua foi ne i pei tatou o nisi ua leai se faamoemoe. Taitai lava lo outou soifua ma lou ola e le Atua i Lona finagalo paia, ae taunuu lava i tatou i le manuia. Ia, o sau tala na, ae ou te valaau atu loa.